Relax na, relax. Dula lang. Focus. Do, naka-connect pa ka? Naka-connect pa ka? Relax. I-off sabi? Oh, sige. Salamat do. Okay, inagay na akong ano. Sige mo palo. Bantay sa straight. Anak lang. Good, James. Nice, sweet. Nice, James. Maya na. Relax lang. Nice. Alis kagad. Yan. Nice, James. Na lang. Focus lang. Relax. Yan. Link. Timing lang. Nice. Wag kumpiyansa sa straight niya. Dun. Ingat lang sa straight. Relax na lang. Awoy put, no? Straight niya malakas. Awoy put sa kabod to. Nice. Yan o. Mura na yung kusog niya. Kusog straight. Yun lang. Bantayan mo. Yan. Depensa. Labas kagad. Yan. Good. Wag mo yan. Nice joke. Nice hook. Nice, James. Dati depensa. Ingat sa straight. Op, nice one. Oh, di ba ganyan? Rugeo. Good. Ingat lang sa straight. Yan, ingat lang dyan. Bantayan mo yan. Nice uppercut. Yan, ingat ka lang ganyan. Ingat ka lang. Yun lang power niya, straight lang. Nice, okay. Nice. Ingat lang sa straight ha, ingat lang. Zoom na yan, zoom. Ingat lang. Ingat sa straight niya. Okay. Oh, di ba? Straight niya kagad. Okay lang ba mga idol? Ingat lang. Nice hook. Idol. Ganyan. Yeah, 2 heels. The other 2 heels. Ganyan o, ingat ka lang sa ganyan. Hey. Last one. Nice. Yeah. Okay. Nice job. Quick. Yeah, Nice. just send your other 2 Sige heels. to, sigod. Tagapon to. Maya na. Nice. Hapon. Ganyan, bantayan mo yung Jab kanan niya. lang, kuhit lang. Nice. Nice. Ganyan, bantayan mo lang. Nice one! Nice hook it! Nice. Huwag naman sana. Oy, nice. Iba yung pangalan, walang yun. Isa lang, straight lang niya. Let's go, John Marvin. Lock. Iba yung pangalan. SRCTC. Iba yung pangalan ito. Hey, Tony, I need 2 more tickets. Di man lang nakalog dito. Yan, ganyan lang, bantayan mo lang yun. Isa lang. Yun lang bantayan mo. Nice. Yun lang bantayan mo. Nice out, James. Nice, James. Good! Yan! Put one like at the top. And then one like Yan, ganyan. Nice! Jab! Diskarte lang, diskarte! Nice, James.
Nice, James. Lamang na, lamang. Nice, James. Nice, James. Diskarte lang yung James. Yan, ganyan. Up. Pagod Bantayan mo na straight, yan, bantayan James. mo straight. Nasabay body. Shout out, Winter. Sabay yung, yan! Nice! Woo! Isa pa, isa pa. One more. Ganda pa tama. Bang! Bang! Hoy! Depensa, balik depensa. Yeah, and then I'll transfer. Yan. Maya na, ayos ang magmulayo. Nice! Diba, Idol? Body shot, body shot. Tayo pa tayo sa mga announcement ng mga big boss, Idol. Yeah, just be 3. Ganyan, bantayan mo lang yan. Isa lang yung bantayan mo. Nice. Good. Second. Wag kumpiyansa sa seconds, wag kumpiyansa. Atras na lang. Nice! Okay. Nice, Nice, Martin! Lamang. Tol. Ayan. You're welcome po. May tunog talaga kasi ganda pakinggan. Inop namin yung Sabayan mo. Woo! Nice! Shout out, Idol. Pagdabaw kanina, Idol. Woo! Kanina, no? Mga Idol, oh, mga bahay. Ingat lang sa street niya. Yun lang. Sa kalingan. Lagi yung mga magaling bakit dyan. Yung mga mag-stretch out mo. Good. Bye. Pangihata mo. Oh, yeah. Ayaw, pangitlog. 45 ano? Yan. Ingat lang sa straight. Ingat. Pahinga. Yan! Focus lang. Focus. Ganyan, pare. Yan, ganyan. Isa lang bantayan mo, straight niya lang. Malakas yung straight niya. Nice, Carl. Nice. Ganyan. Relax lang. Hinga. Yan, isa lang bantayan mo. Tama yan. Yun lang straight niya. Lakas o, tingnan mo. Ano? I-straight mo. Bagsakan mo lang straight. Bagsakan mo straight. Nice. Ganyan lang. Bagsak lang. Hindi na mo din tamaan si Carl nagagano nag-side kasi no. Nice. Oh, Good no. defense. Galing ng Good. Nice. Ganyan. Bagsak lang. Relax lang. Huwag ka na maghanap ng power. Straight lang. Bagsak. You're welcome po. You're welcome. Share niyo mo mga idol para mapanood ang iba. Oh, sakitan sa tiyan. Body. Oh, nice. Body shot. Tiyan lang oh. Sakitan sa tiyan. Nice. Sa tiyan. Sasaktan sa tiyan. Nice! Nice, Carl. Kapit naman. Sabay. Body shot more. Balik depensa. Sabayan mo sa tiyan. Depensa lang. Wag kalimutan. Cover. Yan, ikot sa kaliwa. Ikot sa kanan. Tama yan. Ganda. 4A. Focus. Round 4. Nice, Carl. Kapit lang. Sakitan sa tiyan. Maya. Ingat sa straight niya ha. Tingnan mo. Yan, ganyan. Alis.
Link. Woo! Saktan sa tiyan. Jab, Carl, jab! Parehin mo yung jab niya, parehin mo. Di kayo siya nag-recover mo. Maya na. Sabayan mo yung gano'n niya. Sabayan mo sa tiyan. Nasaktan sa tiyan, no? Tingnan, makita mo. Woo! Nice! Nice! Ingat lang sa straight niya, ingat sa straight. Tingnan mo ha. Lihok. Move. Guys, please. Double straight. Nice! Ulit! Ingat sa straight. Ingat! Ha? Huwag siya pa ganyan ba? Huwag siya pa. Room na to. Amon sa malit sa chip. Sabayan mo niyan, sabayan mo. Saktan siya tiyan. Boom! Lagyan mo ng hook ng ganun, Straight! Ah! Nice, James. 10 seconds, wag kumpiyansa. Wag mo nang bigay sa kanya. Nice! Nice, guys! Yan, good! Nice, good! Focus! Round 5. Wag kumpiyansa ha. Lagyan mo ng hook. May. Power hook. Wag kang padala. Labas. Labas na. Ingat sa straight. Anong round to? Round 5. Round 5. Ah, ganyan lang. Relax ka lang. Huwag ka padala sa kanya. Nice! Nice shot, Carl! Isa pa. Pantay! Ingat sa straight. Counterin mo sa tiyan. Yan, ganyan o. Nice!
Ay, ingat, ingat ha, ingat! Ano, basag na mukha niya. Ingat, Carl! Relax lang. Pa-forward niya. Yeah! Tira sa tiyan. Ha? Oo. Nice! Ingat, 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 strike! Nice. Labas. Adjust, Carl! Ayaw. Yan! Ingat ha, ingat, ingat. Nice, ingat sa straight. May Ah, flash bantay yung mo ano yan. mo ko. Galaw, galaw. May flash. Balaw, balaw, Carl! Yan! May flash. Ganyan ang laro mo. Nice! Ah. Nice! Ganyan lang, ganyan lang! Yan, wag mo na. Wag mo na ibigay yung score. Wag mo na ibigay. Yan, wag mo na ibigay. Yan! Nice one! Yan! Ayaw! Kapatama! Nice! Go! Ingat sa straight ha, ingat sa straight. Galaw ka, galaw! Yan, Yan! ganyan. Galaw, galaw! Yan! Lagyan mo ng hook, power. Absorb lang ng kalaban yung suntok niya. Laki Na ng... ganun ka straight, lagyan mo ng hook. Sige, ulitin mo. Boom! Ganyan. Yan! Nice! Lagi may hook. Galaw, galaw, galaw! Pag nag-straight ka, lagi may hook. Pag nag-straight ka, lagyan mo ng hook. Dublehin mo. Nice! Ilag lang. Labas. Lagyan mo ng hit. Hook ha. Pag nag-straight ka. Nice! Hook! Ganun! Ganun! Ganun lang. Pag nag-straight, lagyan ng hook. Or hook or straight. Ganun lang. May... Wag. Kusumbag malayo. Straight. Hook! Bang! Ulit. Nice! Woo! Lamang tayo, lamang. Wag mo nang ibigay yung... Wag mo nang ibigay. Nice! Oh! Woo! Laging may hook! Captain! Laging may hook! Laging may hook! Hook lagi, Carl! Hook! Laging may hook! Pag nag-straight, laging may hook! Hook straight! Hook straight! Bang! Ulit! Bang! Overhand! Bang! Timing! Hook straight! Ayaw na, wag yan! Hook straight lang! Yeah, timing ha! Bang! Ulit! Knockdown mga idol. Lagyan mo ng hook! Palagi may hook! Yan! Nice! Hook lagi, Carl! Lagi may hook ha! Lagi may hook! Yan! Manalo na tayo! Lagi may hook! Yan! Laging lagyan ng hook! Hook straight! Yan! Laging hook! Nice! Ingat! Hinga muna, hinga! Nice! Jump! Lagi may hook ha! Hook! Nice! Okay! Tama yun, tama! 7 pa lang, ano? 7 pa lang. Round 7. Wag kumpiyansa! Mag-ingat lang! Pag nag-straight ka, lagyan mo ng hook! Focus lang! Ganyan! Nice! Yan! Bantayan mo straight niya! Bantayan mo straight niya! Sakto Yan. yung... Bantayan mo straight! Sakto yung lag pagbagsak. Sorry mga idol.
Yan, ganyan. Uppercut. Naka-connect lang tayo sa data eh. Nice! Body shot. Isang pa! I-upper mo. I-upper mo yung kaliwa mo. I-upper. Jab, upper ha. Lagyan mo ng hook. Working yung ref. Wow! Diba? Buti na pinig. Tama yun. Ulitin mo lang. Double jab, uppercut. Uppercut lagi. Huwag na kumpiyansa. Relax lang! Double jab mo, uppercut. Lagyan ng hook. Kumpiyansa. Jab, uppercut. Eh, 7 pa lang. Yan! Galaw! Okay, laruin mo lang. Laro ka lang dyan. Diyan lang. Jab, upper hook. Ayun, gumuyok ko siya. Ayun! Go! Martin, jab, upper hook. Try mo. Jab, upper hook. I-upper mo. Namaya na. Upper hook. Nice! Tama yan. Lagyan mo ng hook palagi. Hook! Nice! Defense. Next na! Alis dyan! Huwag ka dyan! Nice! Kuha mo na yung laban. Yan. Nice one! Stay sharp. Yeah, enjoy lang. Nice! Yan! Alis dyan! Yan. Uppercut. Nice! Huwag mo na ibigay yung, atas na. Huwag mo na ibigay. Atas na. Nice. Last round, huwag kumpiyansa. Ingat lang! Ladies and gentlemen, this is the 8th and final round. Oh, Ingat, Carla! Ingat! Lagyan mo ng hook. 8 lang pala. 8 lang. Straight hook. Nice. 8 Yan, lang. grogi siya oh. Oh! Ingat! Ingat na lang. Timing lang. Ingat! Huwag ka magpapigo. Atras lang. Ingat lang! Timing! Huwag kumpiyansa! Alis dyan! Yan! Straight hook. Yan, straight. Lagyan mo hook. Laruin mo lang. Laro na lang. Laro lang. Straight hook. Jab lang. Laruin mo sa jab. Jab. Quick jab. Ganyan lang. Kailangan laruin mo sa kanan. Yan! Galaw lang, Carl! Galaw lang! Huwag mo na sayangin, suntok mo. Jab lang. Nice! Bati! Nice! Yes! Ay, sa yan. Timing! Yan! Sundan! Ayan! Yan, jab lang. Ingat, Carl! Huwag pilitin. Mag-ingat ka! Alis dyan! Carl! Alis dyan!
hinga lang, hinga lang. Wag ka Hinga. sarap! Alis sarap! Yan. Yan! Ikot! Wag na. Ingat! Ingat lang! Sharp lang, sharp lang, sharp, sharp. 10 seconds. 10 seconds. Yan! Wag ka madala! Yan! Woo! Nice game. Nice game, Carl. All three judges are in agreement as Judge Pinchino season 78 to 73, Corey Santos season 78 to 73, and Don Trella season 79 to 72. All three winner by unanimous decision. Carl Chavez, Wonderboy Martin. Nice, nice. You know, alright mga idol. So tapos na yung live. Nalo yung kababayan natin si Carl. So yun lang mga idol. Salamat sa mga dumaan dito sa live. Yan, panalo si Carl.